Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунти шыва халӗ хурсем те тиркеҫҫӗ. Елчӗк районӗнче пурӑнакансене кӗҫӗн пӑла вараланни канӑҫ памасть. Тухтӑрсене пулӑшӑр, прививка тӑвӑр. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем коронавирусран хӳтӗленме чӗнсе калаҫҫӗ. Перекетленӗ укҫапа йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшаҫҫӗ. Республикӑра вӗренӳ ҫулӗ умӗнхи ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртет. Раҫҫейри мӗнпур пенсионер авӑн уйӑхӗнче пӗр хутчен 10 000 тенкӗ илӗ. Кун пирки калакан указа ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин кӑларнӑ. Документа Кремль сайтӗнче вырнаҫтарнӑ, унта палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тӳлеве илес тесен заявлени ҫырмалла мар. Ҫавӑн пекех тивӗҫлӗ канурисене паракан укҫана парӑмсемшӗн тытса юлаймӗҫ. Ҫав хушӑрах пӗр хутчен паракан укҫа ытти тӳлевпе ҫӑмӑллӑха илнӗ чух нимӗнле чӑрмав та кӳмелле мар. Владимир Путин сӑмахӗпе ҫулталӑксерен пенсин пин тенкӗлӗх индексацийӗ ҫӗршывра пурӑнакансен тӑкакӗсене саплаштарма май памасть. Росстат кӑтартӑвӗсем тӑрӑх кӑҫал инфляци 6,5% шайӗнче тытӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та пенсионерсемшӗн ҫак пулӑшу вырӑнлӑ та вӑхӑтлӑ пулмалла. Юлашки вӑхӑтра чылай ял-хулара пурӑнакансене юханшывсем типни тата вараланни пӑшӑрхантарать. Елчӗк районӗнче вара халӑха кӗҫӗн Пӑла шывӗ юрӑхсӑра тухни канӑҫ памасть. Унта халӗ пулӑсем те вилсе пӗтнӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем ҫак ҫивӗч ыйтупа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ патне те ҫитнӗ. Пӑла ӗлӗк таса юхатчӗ, илемлӗ ҫӗр уран чупнӑ пир кунта. Кунта Пӑла тӑрӑх ача шыва кӗнӗ ҫак кунта. Пӑла тӑрӑх, Пӑла хӗррипе, тӑрӑшшӗпе ачасем шыва кӗнӗ. Ахаль хурсем кӗмеҫ вӗт, хурсем уже шыв ӗҫме яла килеҫ каялла. Ял ҫумӗпе юхса выртакан Кӗҫӗн Пӑла Патреккелсемшӗн яланах пурнӑҫ паракан хаклӑ шыв пулнӑ. Халӗ вара юханшыв ҫине чӗрене ыраттармасӑр пӑхма та май ҫук теҫҫӗ кунта. Ыратни мар кунта, кунта уже йӗрес килет кунта совсем. Тӑрӑшшипе шап-шурӑ. Виҫӗм кун килмеллеччӗ кунта. Ак куна пуҫласа Вонлере ҫитиччен. Ак кун пек пулӑсемччӗ вӗҫ. Ахаль шӑрӑхпа вилмесен те вилет, урӑх япалапа виленнӗ пулать. Мӗн урӑхла мӗнле. Ҫак видеона ялта пурӑнакансем ӳкернӗ. Унта халиччен таса пулнӑ Пӑла шывӗ палламалла мар улшӑнса кайни курӑнать. Тӗрлӗрен сиенлӗ хутӑшсене пула мӗнпур пулӑ вилсе шӑршланма пуҫланӑ. Ака ҫелӗ шап-шурӑ. Халь ҫавалӑхшан пӗр пулӑ чарман. Хӑрма килсен те килес, ытан лекмес, ҫаврӑнса вӑл пуҫтарса. Урӑх ним те тытса курман ҫуркуннерен. Вӑт ҫавӑн пек пула. Кун пек пула шаписем те юлмасть пулара. Хурӑсем те акӑ ҫӳрекеннисем шывне ӗҫмест, шыв ӗҫме яла лӑхсаваҫ. Ҫакӑн пек хӑрушӑ ӳкерчӗке халӗ Елчӗкре тата Акчелпе Патреккел ялӗсенче курма пулать. Район ҫыннисем юханшыва кам вараланине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫак видеона, сӑмахран, 2019-мӗш ҫултах тунӑ. Унта Елчӗкри сӗт-ҫу завочӗ хӑйӗн каяшӗсене Таябинка юханшывне юхтарса кӑларни курӑнать. Вӑл вара ҫийӗнчех Кӗҫӗн Пӑлапа пӗрлешет. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫак ыйтупа пӑшӑрханса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутатӗнчен Игорь Моляковран пулӑшу ыйтнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн пӑр вырӑнтан тапраннӑ. Пӗр вӑхӑт предприяти каяш шывӗсене юхтарма чарӑннӑ пулин те кӑҫал сыр завочӗ каллех юханшывсене варалать. Игорь Моляков кунта тепӗр хут килнӗ. Ҫак видеона вӑл хӑй ӳкернӗ. Вот вам чистое лицо капитализма, направленное на вышибание только прибыли. Сӗт-ҫу завочӗн ӗҫне район прокуратури тӗрӗсленӗ. Предприятире каяш шывӗсене уҫласа тасатакан станци ӗҫлеменнине палӑртнӑ. Ҫавна май завод тасамарлӑха юханшыва юхтарса ҫутҫанталӑка сӑтӑр тунине ҫирӗплетнӗ, икӗ административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Росприроднадзор ку ӗҫсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн завода тата ун ертӳҫине 80 тата 10 000 тенкӗлӗх штраф тӳлеттермелле тунӑ. Ку нарушенисем икӗ уйӑх каялла пулнӑ. Паянхи кун тӗлне прокуратура завод ертӳҫине ҫырса панӑ хута пӑхса тухса ҫак нарушенисене пӗтӗмпех пӗтерменни пула Елчӗк район судне ҫак нарушенисене ултӑ уйӑх хушшинче пӗтермелле тесе, ҫак вӑхӑтра ҫак шыв объекчӗпе усӑ курма чармалла тесе заявлени хатӗрленӗ. Ҫак заявлени ҫитес вӑхӑтра Елчӗк район сучӗ пӑхса тухмалла. Эпир сыр кӑларакан заводӑн ертӳҫипе Тутарстанра пурӑнакан Ильнар Каштановпа тӗл пултӑмӑр. Явапсӑр хуҫа хӑйӗн айӑпне ӑнланать. Предприятире каяшсене тасатакан тытӑм йӗркерен тухнине калать. Ҫавӑнпа та таса мар хутӑшсене ҫаплипех юханшыва яма тиврӗ тет. Халӗ вара каяшсене «Спутник» ятлӑ ятарлӑ предприятине турттарма пуҫланине пӗлтерчӗ. Лару-тӑрӑва Игорь Моляков депутат асӑрхасах тӑрать. Заводӑн каяшсене тасатмалли йӗркеллӗ станци пулмаллине калать вӑл. Ҫав вӑхӑтрах Патреккелте пурӑнакансем ялти ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ те начарланнине палӑртаҫҫӗ. Кунти темиҫе ялпа фермӑсене тахҫантанпах ҫак ҫӑлкуҫ шывпа тивӗҫтерет. Патреккел ҫӑлкуҫӗ республика шайӗнчи ҫутҫанталӑк палӑкӗ шутланать. Ҫак ҫурта 1911 ҫулта 110 ҫул каяллах Германирен килнӗ нимӗҫ архитекторӗн проекчӗпе тунӑ. Ҫӑлран кӑштах ҫӳлерех ӗне ферми вырнаҫни тата унтан нумай пулмасть сысна вити хута яни шыв пахалӑхне пӑсать теҫҫӗ кунта. Яла тӑрантаракан ҫӑлкуҫ вараланни уйрӑмах ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче туйӑнать. Патреккел фермине тунӑ еще вӑтӑрмӗш ҫулсенчех. Ҫавӑнпа та никама та айӑплас ҫук. Кӑҫал кӑна прогресс пулӑшнипе ҫӗнӗ башньӑсем лартса хутӑмӑр. Вот халӑх пулӑшнипе картине тытрӑмӑр. Шывне кашни ҫул тӗрӗслетпӗр. Унта аммиак пӑртак нумайрах, но вӑл норминчен ирттермест. Ҫавӑнпа та ӗҫме юрать-и шыва? Ҫавӑнпа та шывне ӗҫме юрать. Халӑх пӗрех ку шывпа килӗшмесессӗн пирӗн халь это программӑсем это ӗҫлесе пыраҫҫӗ инициативное бюджетированипе. Ҫав программӑпа эпир ҫӗнӗрен ҫӗнӗ скважинӑсем чавма пултаратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн ял пухӑвӗ пулать. Ҫав ыйтӑва эпир унта пӑхса тухатпӑр. Районти кӑткӑс ыйтусемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа эпир асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров, Игорь Ульянов. Республикӑра коронавирусран хӳтӗленес ӗҫ малалла пырать. Прививка поликлиникӑсенче тата куҫса ҫӳрекен ятарлӑ пунктсенче тума пулать. Вӗсен ӗҫ графикне Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Вакцинацие васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницинче мӗнле йӗркелени пирки черетлӗ сюжетра. Татьяна Рассохина коронавируса йывӑр чирлесе ирттернӗ. Ҫавӑнпа та прививка тӑвасах тенӗ. Вакцинӑн пӗрремӗш компоненчӗ хыҫҫӑн хӑйне лайӑх туйнӑ. Температура пулман, йӗпленӗ вырӑн кӑна кӑштах ыратнӑ. Иккӗмӗш прививка хыҫҫӑн та чиперех пуласса шанать. Эмеле яриччен малтан пациентӑн юн пусӑмне, температурине тӗрӗслеҫҫӗ, ӳпкери кислород виҫине палӑртаҫҫӗ. Галина Фадеева вара пӗрремӗш хут вакцинӑна тивӗҫрӗ. Телевизорпа куратпӑр и пурте тӑваҫҫӗ, килнисене илтетпӗр те. Халь тӑвасшӑн халь, ҫӳресшӗн хам. Ну, никак, вот халь ывӑлпа пӗрле килтӗм ӗнтӗ. Пурин те вӗсем лайӑх пулмалла, харпӑр хуҫи вӗт. Хӑракансем питӗ нумай. Хам та ӗнтӗ паян вон халь хӑнӑха пуҫтарӑм наверное, кӑштах. Васкавлӑ пулӑшу больницин поликлиникинче пурӗ 76 пин ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен паянхи куна 47 ытла проценчӗ прививка тунӑ, 33 проценчӗ 60 ҫултан иртнисем. 47,6 процент вӑл нумай мар. Пирӗн хальхи вӑхӑтра 60% вакцинаци тумалла ӗнтӗ. 60-тан иртнӗ ҫынсене 90% прививать тумалла. Ҫавӑнпа эпӗ сире пурне те ыйтасшӑн, килӗр больницӑна, пулӑшӑр врачсене. Мӗншӗн-ха эсир сирӗн ҫемьесенче больницӑна лексен анчах тӑвансенчен хӑшӗ те пулин вилсен анчах шутлама пуҫлатӑр вакцинаци пирки. Тархасшӑн, пулӑшӑр врачсене, килӗр вакцинацине. Мӗнле эмелпе хӳтӗленессине суйлама пулать. Спутник V, Спутник Лайт, Эпивак Корона тата Ковивак. Сывлӑх сыхлавӗн министерствин юлашки кӑтартӑвӗпе эмелӗн иккӗмӗш компоненчӗпе 227 пин ытла ҫынна тивӗҫтернӗ. Ушкӑнлӑ иммунитет шайне 60 процента ҫитерес тесен республикӑра пурӑнакансен тепӗр 14 процентне прививка тумалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров. Шупашкарти Соляное микрорайонта ҫурт тума пая кӗнӗскерсем халӗ те хваттерӗсене кӗтсе илеймеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсен ҫӗнӗ шанӑҫ ҫуралчӗ. Вӑраха кайнӑ строительствӑна ҫитес ҫул вӗҫлемелле. Ҫакӑн пирки пурлӑх хуҫисемпе йӗркеленӗ тӗл пулура пӗлтерчӗҫ. Хӑйсен хваттерӗсене кӗтекенсемпе строительство министерствинчи, прокуратурӑри ҫурт тума пая кӗнисен прависене хӳтӗлекен фондри специалистсем калаҫрӗҫ. Ку объекта алса пӗрлешӳ 2015 ҫулта тума пуҫланӑ. Тепӗр икӗ ҫултан хута ямалла пулнӑ. Анчах та ертӳҫӗсем пая кӗрсе хывнӑ укҫапа тӗллевлӗ усӑ курманнипе ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Кӑҫалхи иккӗмӗш кварталта кунта ҫӗнӗ подрядчикпе килӗшӳ тунӑ. Халӗ рабочисем юрӑхсӑра тухнӑ конструкцисене пӑсса ҫурта ҫӗнӗрен хӑпартаҫҫӗ тесен те юрать. Халӗ ӗнтӗ эпир тачӑ федераллӑ фондпа ӗҫлетпӗр. Ҫак ҫурта туса пӗтерме ӗнтӗ пире 444 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хальхи куна ҫак объект регионаллӑ фонда куҫнӑ. Вӑл ӗнтӗ халӗ подряднӑй организацине тупнӑ, вӑл ӗҫсем пуҫланӑ. Пирӗн плансемпе ӗнтӗ ҫак ҫурта тепӗр ҫул вӗҫне ҫитиччен туса пӗтермелле. Чечексем вырӑнне ачасем. Чӑваш Енри шкулсенче кӑҫал та вӗренӳ ҫулӗ ҫак акципе пуҫланӗ. Ытам тулли тӗрлӗ тӗслӗ ҫеҫкесем вырӑнне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренекенсем учителе пӗр чечек ҫыххи парнелӗҫ. Перекетленӗ укҫана йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшассипе ӗҫлекен Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фондне куҫарӗҫ. Тӗп хулари 50-мӗш шкулти 8-мӗш Б класс ертӳҫи Юлиана Константинова та хӑйӗн вӗренекенӗсене ҫак ырӑ ӗҫе хутшӑнма сӗннӗ. Ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те чирпе асапланакансене пулӑшасси темиҫе кун илемӗпе савӑнтаракан парнерен пӗлтерӗшлӗрех те хаклӑрах пулнипе килӗшнӗ. Халӗ кӗрхи пӗрремӗш уявра класа пӗртен-пӗр чечек ҫыххи илем кӳрӗ. Ҫав хушӑра чирлисем патне тем пек кирлӗ эмел е халиччен тӑванӗсем туянма май тупайман медицина хатӗрӗ ҫитӗ. Класӗпе пухнӑ укҫан перекетленсе юлнӑ пайне вара ашшӗ-амӑш комитечӗ фонда куҫарӗ. Ыркӑмӑллӑх акцине 50-мӗш шкул хастар хутшӑнать. Кӗҫӗн классене вӗрентекен Анастасия Львова, сӑмахран, ачасемпе пӗрле 5-мӗш ҫул ҫак пархатарлӑ ӗҫе хӑй тӳпине хывӗ. Йывӑр диагнозлӑ ачасене кӑшт та пулин пулӑшма, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене хавхалантарма тӑрӑшатпӑр. Пӗлӳ кунӗнче, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, эпир чи малтанах ачасемпе ырӑлӑх урокӗсем ирттеретпӗр. Ачасене мӗн пӗчӗкрен пӗр-пӗрне пулӑшма, йывӑр саманта лексессӗн ал пама, ырӑ пулма, пысӑк чӗреллӗ ҫын тума вӗрентетпӗр. Эпир те ашшӗ-амӑшӗ ҫак акцире хавхаланса хутшӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек акцисем ирттерни вӑл пулас ӑрӑва та, пирӗн ачасене те воспитани парать. Вӗсем ҫак ырӑлӑх ӗҫӗсене курса хӑйсем те ырӑ тума вӗренсе пыраҫҫӗ. Акцире хутшӑнатпӑр эпир иккӗмӗш ҫул. Пире питӗ килӗшет. Икӗ класра та манӑн икӗ ача, икӗ класӗнче те эпир питӗ, икӗ класӗнче те эпир питӗ хастар хутшӑнатпӑр. Ачасем юратсах хутшӑнаҫҫӗ. Укҫа пухни вырӑнпах выртакансене чире парӑнтарса ура ҫине тӑратаймасан та пулӑшӑвӑн витӗмӗ пурах. Ҫак кун 50-мӗш шкула тӗлпулӑва килнӗ Луиза Мальцева Аня Чижова ячӗллӗ фондпа 3-мӗш ҫул ҫыхӑну тытать. Кӗҫех 15 ҫул тултаракан мӑнукӗ ДЦП чирӗпе асапланать. Вӑл пирӗн выртать, не лармасть, не тамасть. Апат-ҫимӗҫ енчен ним те ҫиейместпӗр, только ҫак тухтӑр каланӑ апата кӑна ҫиейӗпӗр. Апачӗ вӑл хаклӑ. Ҫавӑнпа ҫак фонд пулӑшнипеле майлашса пыратпӑр. Ытти ачасене те питӗ пулӑшать, мӗн чухлӗ калаҫатпӑр, вот ашшӗ-амӑшсемпеле ҫыхӑну тытатпӑр. Пурте питӗ тав сӑмахӗ калаҫҫӗ ҫак фонда. Пурне те пысӑк пулӑшу кӳрет, питӗ пысӑк пулӑшу кӳрет. Коляскӑсем илеҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва шкулсем кӑна мар, республикӑри садиксем те тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. 2017-мӗш ҫултанпа чечексем вырӑнне ачасем шухӑшпа килӗшсе, ырӑ чӗреллӗ ҫынсем миллион ҫурӑ тенке яхӑн пухса 100 ытла ачана ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Кӑҫал Аня Чижова ячӗллӗ фонд хастарӗсем шанчӑксӑр чирлӗ 29 ачана укҫан пулӑшма тӗллев лартнӑ. Акцие май пур таран ытларах педагогпа шкул ачине явӑҫтарса вӗренӳ ҫулне ырӑлӑх урокӗнчен пуҫласан мӗн тери аван пулмалла, теҫҫӗ волонтерсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Ҫанталӑкпа паллашнӑ хыҫҫӑн сире Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулас текен кандидатсемпе уҫӑ эфирта тӗл пулма сӗнетпӗр. Унта 3 парти хастарӗсем хутшӑнмалла. Эпӗ вара ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Эфирта ыран 9 сехетре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.